Tiprasarok masing jorao hinkhe chumjaknai ri chum kwrwi bai kwlwi ma tongo sakrok. Watwi jora hinkhe bo nok nukhung hamya wngma bai, bigra nukhung wngma bai nokbar phaikhe nok huk bai khorok bomna surusi nok kwrwi khe ma tongo. Obo haino belai khairok susu mangpli kasai phaikha Ramchandra Ghat constituency bai khopsak Salthang Kunjobon bisi Chandrodon kamio. Obo hai koktwma manwi thangwi soika EM Suhel Debbarma tei koktwma thumnai bwskango kok ribukha birmano klaijak takhukno daktino nok tangwi rinai, aboni logi haphangni bwkhak teibo chubachu jeswk mansak khlaijaknai. Chini ani constituency ni under no ani chini thakni nobar kotor khai bini nok rok bai hwnwi chini leaders rok, YTF leaders rok sarkar, tei chini o amchai joto leaders rok sarkar, aboni bagwi wadi section phano chwng bono naina phailika. Aboni yagulo chwng bono nok immediately chwng nok tang rinai. Chwng tei chini TDADC haphang teibo chwng bono chubanai. Bini documents twlangwi yago chwng ready khlai chini leaders rok twlangwi thangnai.